Il a débuté dans la région de Hull en 1976. On tourne autour d'Ottawa beaucoup ce soir, j'ai remarqué. Et s'est retrouvé à Montréal sur les ondes de CKLM, ensuite CKGM, CJMS et finalement à CKMF. Il est là depuis 6 ans. On accueille Roch Denis. Moi, ça va. Un plaisir de te voir à l'émission. Moi, je suis content d'être ici parce que, pour bien des raisons. Première des choses, parce que c'est excitant. Oui, C'est excitant pas juste pour nous autres, mais surtout pour les stars qui sont ici. Ah, oui, c'est un plaisir d'avoir des nouveaux talents, là. Ah. Hey, parle-moi ce que tu as fait ton émission, j'en entends parler, tout le monde à CKMF, c'est incroyable ce qui s'est passé. Première des choses, quand on m'a appelé, on m'a dit, ben Roch, est-ce que tu aimerais ça faire partie de l'émission Star d'un soir? Ma première réaction a été, ha, extraordinaire, oui. Alors, comme tout le monde, j'ai dit, participer à Star d'un soir, pourquoi pas, surtout que ces temps-ci, les côtes d'écoute sont très bonnes. Alors, oui, j'ai dit... les côtes d'écoute. Oui. Les côtes, bon, ok, correct. Mais, et là, je me suis dit, c'est la meilleure chose à faire. J'en connais bien du monde, je connais beaucoup de professionnels, entre autres, dans le domaine. Mais là, j'ai dit, qu'est-ce qu'on peut faire de différent? Aussi, de donner la chance à bien du monde. Alors, j'ai pensé, j'ai dit, oui, c'est sûr que j'ai un petit voisin, j'ai un petit cousin qui chante bien, une petite cousine, mais j'ai dit, on va donner la chance aux auditeurs et aux auditrices de CKMF, du poste de radio où je travaille. Alors là, ce que j'ai fait, j'ai annoncé à la radio, j'ai dit, bon, j'ai été invité à l'émission Star d'un soir, est-ce qu'il y a quelqu'un qui va être ma star d'un soir? Comme ça. On a reçu des appels, ça n'arrêtait pas d'appeler, j'ai dit, quelle belle réaction. Là, j'ai pensé, j'ai dit, si on donnait la chance justement à ces personnes-là qui ne connaissent pas nécessairement quelqu'un qui fait de la télévision ou de la radio, puis leur donner la chance pour Star d'un soir. On a lancé un concours en 4 ou 5 jours. La réponse a été phénoménale. On a reçu des... Qu'est-ce que tu demandais, là? Tu demandais que les gens t'envoient quoi? Qui m'envoient une cassette avec un genre de petit curriculum vitae, mais on précisait que c'était pas des professionnels. C'est pas un appel aux professionnels, c'était les amateurs. Voilà. Gars ou filles qui chantaient, qui dansaient, qui imitaient. Et on en a reçu de toutes les couleurs. D'ailleurs, là, j'ai ma star d'un soir ici ce soir, mais j'ai eu beaucoup de difficultés à choisir parce qu'il a fallu que j'écoute... Combien t'en as reçu, à peu près? Plus d'une centaine. Plus d'une centaine. Et ça, c'est beaucoup quand on pense, parce que c'est à court terme, en 4 jours, et j'ai écouté ça jusqu'à 3-4 heures du matin pendant 3 jours et 3 matins, les yeux. Sais-tu, Roch, tu me donnes une idée, on devrait faire ça ici à l'émission. Ouais. Avoir la star d'un soir, par exemple, de Chicoutimi ou de Toronto ou de Vancouver ou de n'importe quelle ville, demander au poste de radio de nous donner un coup de main. La star d'un soir, je sais pas... c'est une bonne idée. Qu'est-ce que vous en pensez qu'on donne la chance à tout le monde? C'est une bonne idée. Bravo. Bonne idée. Maintenant, ta star d'un soir, celle qui a été choisie, on a un profil vidéo de cette personne. Est-ce qu'elle travaille? Qu'est-ce qu'elle fait? Ce qu'elle fait, c'est qu'elle elle va à l'école. Ouais. Elle est étudiante. J'oublie un peu, c'est parce qu'elle m'a dit qu'elle était... J'oublie un peu en quoi... Elle va nous dire dans quelques instants. tantôt. On a un profil vidéo. Ouais. On va regarder ensemble le moniteur. On va regarder ça ensemble, s'il vous plaît. Imagine, c'est pour ce soir. Tu as hâte? J'ai hâte, c'est pas le mot. Je suis complètement énervée. Sauf que celle-là là, est bien plus simple que celle de Star d'un soir. Hein. Mais pour Star d'un soir... Voilà. On fait des marches, hein? Oui. Il y a bien d'énervement. Alors, Roch, je vais t'offrir une caméra, puis tu vas nous faire la présentation de ta star d'un soir, choisie sur les ondes de CKM. Bien, merci beaucoup. C'est avec grand plaisir que je vous la présente. Je pense qu'il possède vraiment les qualités les plus importantes pour une nouvelle star, étant donné que c'est la Saint-Valentin, elle a du cœur au ventre. Elle a beaucoup de talent, beaucoup de charme. Et je pense, mesdames et messieurs, que sa plus belle qualité, c'est qu'elle est complètement folle de Pierre Lalonde. Mesdames et messieurs, voici ma star d'un soir, Madame Bouchard. Elle mettait son âme à nu
Formidable. Bravo, bravo. Sais-tu que t'as un fan club, là? On a vu ça. Oui, Bonne oui. chance, madame. On t'aime. Il y a... C'est vrai, vous avez vu ça? Hey. J'ai l'impression que Guy Lafleur d'aller deuxième ce soir avec ça, là. Je pense. Oui. Dis bonne chose. Rock m'a dit il y a quelques instants que ce soir, c'est l'anniversaire de ton papa. Oui, je voulais dire que c'est pour toi aussi que je chante ça. Puis, Il est ici, ton père? Oui, il est là. Oui, tu sais, Avec ma papa, mère. levez-vous une seconde, là, qu'on vous voit, là. Où êtes-vous, papa, là? Maman est là aussi, là, j'ai l'impression. Maman est à côté. Ah. Je pense qu'ils sont plus d'une centaine pour la leur. Il faut Oui, que je il y te en a demande, peut-être. faut que je te demande quelque chose, là. Madame, c'est ton vrai nom, ton nom sur le baptistère, là. Oui, oui, oui. C'est pas quelque chose qui a été changé à un moment donné pour la personne aux États-Unis, là. C'est ton nom à toi. Oui. Et J'aurais tu- pas voulu changer pour un nom de même. Non, écoute, j'aurais pu changer le mien pour Rock Denis, Non, puis j'ai gardé Pierre D'ailleurs, on Lalonde. voulait changer les paroles de la chanson Pierre chanterait du rock pour Pierre chanterait du Pierre. Mais là, on dit que ça va pousser un peu. Tu sembles vraiment être destiné pour faire de la musique. Quel âge as-tu, toi? J'ai 19 ans. 19 ans. Apparemment, c'est ton père qui t'a annoncé que CKMF t'avait appelé et que dans ton fond intérieur, tu savais que tu passerais ici à l'émission. Ah oui, ben je le disais à ma mère, là. Puis à chaque fois que je voyais ça, je disais, je vais bien descendre à un moment donné, ces Moses de marche-là, ça me fait peur. Et tu es très croyante, on me dit. Oui, oui, ben surtout pour ça, là. Je me dis, c'est mon chemin, ben, il va faire de quoi. Quand ton père t'a annoncé que CKMF t'a appelé, qu'est-ce que tu lui as dit à ton père? Ah ben, j'ai rien dit. Ah, t'as rien dit? Ah bon, J'ai pas été capable. Ah non? Faut dire que juste avant qu'on l'appelle, on était rendu à 3 ou 4, puis je lui ai dit, écoute, c'est entre 3. Vous êtes 3, c'est entre vous 3. Ensuite, c'était 2. Un autre, c'était un imitateur qui s'appelait André-Philippe. Gagnon. Gagnon. Ouais, mais il était pas prêt, lui. Alors, mais il a du talent un jour. Alors, on était arrêté à son choix, mais elle était complètement abasourdie. Aucune réaction. Et c'est dans ce cas-là, ce temps-là. Elle a Ben, fait... on est gâtés ce soir parce que nos trois stars d'un soir qu'on présente ont beaucoup de talent. Et vraiment, c'est beau de vous voir. Et comme disait André Champagne tout à l'heure, c'est magnifique de voir le talent éclore à l'émission. Et puis on est très heureux. Puis j'espère hein, que ton idée va continuer, va germer, puis qu'on aura des stars d'un soir qui vont être présentées ici par des différents postes de radio à travers le Canada au complet. Du talent, il y en a pas. Madame Bouchard. Un message et on vous revient dans quelques instants. Madame Bouchard.